En este video vamos a ver el comando mouse click. En videos anteriores ya vimos cómo obtener las coordenadas del mouse, cómo mover el mouse hacia esa posición, y ahora veremos el mouse click, que lo que hace, da un clic donde sea que esté posicionado el cursor. En este caso vamos a tomar las coordenadas de nuevo y vamos a tomar las de acá, de guardar. Entonces vamos a limpiar esta variable. Vamos a ejecutar y voy a dejar el cursor aquí. Ya tenemos las nuevas coordenadas, por lo tanto el mover mouse lo va a mandar al botón guardar. Y si yo ahora agrego mouse click y le digo que el tipo de clic que haga es izquierdo, lo va a mover al guardar y lo va a presionar. Vamos a comentar el de aquí, vamos a ejecutar todo este robot y veremos qué pasa. Lo movió al botón guardar y el clic lo realizó donde estaba el cursor.